Hai, Díoghuíomh an bhfuil go agus cás chun ar nói. Tá séra na cásca beagnach búilte linn. Agus na jazz an brisú scoile séra na cásca. Is even am mé rénos. Agus tá sé tiltte go a goh go léir. Cas mé an camera timp go bhecinn sibh rud bháin. Tá sé seo feice go na hefacha cásca. Agus is iad seach na sóirt a cheanna mé I mlíne, well a cheanna an scoil I mlíne díobh. So, rang sé, an bhecinn si bhíd, mar a chuirt me is iad seach na hefacha a cheanna an scoil de rang sé. Mar geall is tócha na rudaí a dhéanann si de nó chun cabhrú linn ar scoil. Agus mar recinn sibh tá siad go blasta. Agus cé nach bhfuil chásc agam do gatainna. Tá agam go mai rudáilinn beidir a dhéanamh ag na múntaréis na siomraí rang eile chuma chun an chásc a chalúra. Tá plán scríomh agam, fan go bheice sibh, cas mé an camera tim. Ná ní bhaid mé bhád, seo seanachal áilinn. Agus tá mé máil ag déanamh an físe an seo tíobh. Tá brónarm, beaggan í máil, ach is fearr go dearnach nó go broch. Nó sin go jazz, is fearr go dearnach nó go broch. Nó, déanam mé íireacht gan an béirle a úsáid, so beidir go mé do bhúntear an ceann sin a bhíú díobh, nó, má tá folklór Gaeilge agat beidir gohíthe tú an míú tú hain. So fág man sin ar fe second. Mac go leor, bog mé rá agus seo gramadach tíobh. Okay? Now, seo rud spéisiúil faoin gásc. Mar hampla dúirt mé, nar chus mé maith ag leabhartí dosach dúirt mé cás chuna. Bhecinn sibh cásc? Tá sin seagam cás chuna. Agus chuireann an cásc Cháisc san aideocht a hagan in í mar is focail ban inscannach í. Cásc chuna. Díganta mé? Bheith rud eile ar fad an méach sort fan go bheice me. Tá géirí. Smaoinemh an seoch a happy man beidir fearr sonna a bheith gceist an sin. Ach cás chuireann cásc Cháisc is seo. Leanna mé rá an. No. Nar chuireann tú an réibh cásc aithrann sé go chásc. An chásc CH. Bhecinn sibh an H an sin an chásc. Agus dónach cásca sin an lá mór hain. Tógann sibh amach na hefacha cásca agus is tócha go mín béle mór blast agam sáile thomach. Well ar rénos, dónach cásca an bhecinn sibh an difriúil cásca agus go minic fecinn tú go mín G rivan vocal thomach. Agus a chá seo faoin gásc. Tá mé ag leabhart faoin agus chuann sin G faoin gásc. So an bhecinn sibh na bailí difriúil le hecinn sibh an focail cásc inis. Bhecinn sibh cásc agus an adject chuann sin H san adject in í. Cásc chuna nó cásc wach nó cásc hatnamhach nó cásc Díganta mé leanann sé rá mar sin. Nuair chuireann tú an rih an vocal aithrann sé go an chásc. Agus an sin bíon dónach cásca agatsa, ifacha cásca, séra cásca, dígann sé mé an conín cásca agus faoiar is maithlam a bheith ag leabhart faoin gásc. Tá siad a lug an sin díobh, an seanachal is fearr go dearnach ná go brach. Well, banan sé sin leis an bhí seán an seo mar gúirt mé mar, tá bhí mé máil ag chuir le chéile díobh. Os glóid mé an leabhar seo faoi, fan go bheice sibh an néis a rís faoi lámhí ní glasa. An túdar rís nó áine ní ghlinn. An túdar Gaeilge is fearlam agus na léráidí Martin fégan a tá áine do chreite. Now, níor lémar éile tamil. As cuma, mar an rud is mó táchtach faoi seo nó na frásaí. Na focail fiochan tú sús nó álamín tú hain agus beidir go gurdann tú idir lehéamh don céadú eile bhíonn tú ag scríomh nó rud éigean tagann siad isteachchan sin beidir agus bíonn siad áisiúil. So, seo is tócha an príomh-charachtar sa scéal. Níl saban cad is anam dó ríis a tagann sé rud. An bhecinn tú an rud seo fan nóid ar dead atá.
sa daddy. Níl mise críicnithe fós. Fiog finán sús písa mithil. Chosaí sé ag tochailt, sin ag tochailt, ag déanamh puil móir sa ghordaín. Chosaí sé ag tochailt leis an tlúsáid, leis an spád. Rinne sé pull. Tá pull déanta ag sa ghordaín. Chuir sé an tá brónam orm an písa mithil isteach sa full. Písa mithil isteach sa full. Fuair sé písa mithil eile an sin, an bhecinn tú sin, agus rinne sé pull eile. Agus pull eile, agus pull eile fós. Inán sa daddy ball. An bhacha tú rinne finán manga gára mór. Now, tá sé sin tóca síos a go an teoir milóg an bhecinn sibh sin folklór nua manga gára mór an bhecinn sibh an sin é? Yeah. Rin sé manga gára mór. Cuidú le daddy ar sesin. Nírág sé cuidú bhí sé pleiciocht. An maidin dar gion bchord na rá, déag mami amach an ineog, a hiircis siise, féiciigi an na rudaí aisteacha. Bhecinn sibh na rudaí aisteachach sa ghordaín, bhecinn sibh iad rudaí aisteachach. Seo, déag gatainna amach an ineog. Bhí ceithre chrán le feicáil. Géige áile gach ceannacha. An bhecinn sibh na géige áile, géige bháin, géige eile, géige. Tá siad aisteach ceart go leor rudaí aisteacha. So chuir mé sin isteach an thomátíomh. Rudaí aisteacha. Rud nach fecinn tú ro minic, bíonn sé aisteach as an gnáastócha. Agus díológa aisteacha gach géig, díológa aisteacha. Bhí cuid acu cosú le scrúna, cuid eile cosú le bóltaí, agus cuid eile acu cosú le rochaí beaga. Cén clas é seoch sa daddy? Haring finán na lámhíní glasa as a fóca agus déag sé ortha. Lámhíní deasa sesin leis féin, rinne finán pull. Féic dad buile agus an lead eile. Dimar sé clás iad. Sús an staire leis go ciún smuinteach. Smuinteach ag smuoinmh an bhecinn sibh a lámh ar a smig. Sin focail deastíomh smuinteach na chuirme sin síos go fóil. Aideocht, sa hé sin. Nuair a tháinig sé an nuas a ríis, bhí a rá fóca lán de bhirlíní ildáte. An bhecinn sibh sin lán tá brónarm bhirlíní ildáte agus tá spáinne mé cad is murlíní ildáte. An bhecinn sibh iad ina fócaíonn sin ag gobalmach sin agus an siúd. Fan go bheice sibh, tá siad agam an seotíomh, tá siad agam bhecinn sibh an sin iad. Murlíní ildáte. So tá sé ar tí clás eile a imirt. Abragí mata mé Murlíní ildáte. Murlíní ildáte. Agus mar ghuairt mé sin focail na rárólas agam go dtí seo. Smuinteach. So an bhecinn sibh an rud, beidir go bhága mé an sinné, chuir mé an cúna seo síos agus pica mé suas an sinné a mé an eile. No, tá mé léamh an scéal seo mar geall an scéal, at níos mó ná sin tá mé léamh an scéal sin mar tá Gaeilge áilinn le fáilán. Agus nuair fiúcann tú mat na písaí tá go maith agus nuair chuirn tú síosad, fecinn tú hain go mín stór agat. Stór má frásaí agus stór má Gaeilge crin agus dig tá mé focail a bheith nó a bhaib chuir mar áisiúil i gásanna eile. So an focail eile a tháinig mé an sin smuinteach. Smaointeach. Is duine smuinteach é. He's a thoughtful or pensive person. Is duine smuinteach. Smuinteach, okay, unmóris. Manga gára mór. Gára mór. Bhecinn sibh an manga gára mór.
Rudí aisteacha, chonig sibh sin strange things, rudí aisteacha dúsáid mé an béirlan sin tá brón rudí aisteacha. Merlíní ildáte, na merlíní ildáte agus ar nói smuinteach. Den ag smuoinmh tagann sé as an bhrása sin. Lena mé ráidíomh an sin, tá beag aní le thuireachta an seo agam díomh chomá. Agus an le thuireachta tá agam díomh nó banan sé leis an gásc, leis an gásc. GC, an cen sin banan sé leis an gásc nó tá an scríb nóireacht faoin gásc. Le thuireacht. Ína an chéasta. Think cad is ína an chéasta an now. Peic ag ríis, fáil mén cen sin libh an cad is ína an chéasta an. Well ar an lá sin, comóran an lá seo céasa agus bás Christ an gros. Ína an chéasta, comóran an lá seo céasú agus bás Christ an gros. Sin ína an chéasta, cad is dóna cásca an lámór é héin. Colúran an éile seo eis éirí Christ. Dónach cásca. Colúran an éile seo eis éirí Christ. Sin le thuireachtíomh, sin suidir go leor. So, anis, bhí mé smíanamh na mé sé go deas da mé beaganín scríb nóireachta ag dul leis an léthireachta haspánaidíomh an sin. Túris go scríb agus an tiidir nó an chásc. So tosin sé mar seo, an chásc. Now, dág mé bearnaí an seo ach ba na freigraí a bhaid tastal leis le fáil sna lehannaí eile a léimeidíomh secondhain. So le chéile genimiid seoch le chéile. Tá séra beagnach búilte linn. Now, rahí mé siar go bheice mé séra cad. Okay. Cásc, an chásc, gásc, na cásca, cincen. Okay, siar go bheice mé an gramada go ríis. Cincen, sér. Cásca. Mar dóna cásca tá, mar sin úsáid mé séra na cásca. Bechór go mé, dóna na cásca, beidir go nearna mé dearmad ar na an sin a rénos tóg mé an leagan sin. Cásca. So, tá séra na cásca nó séra cásca beagnach búilte linn. Ba gára orm nuair a hagann si. Ba gára orm fan go bheice mé cáil an frása sin a dóla mé as an leabhar sin. An sin, manga gára. Bheiceann sibh sin? Manga gára, yum. Okay, tá spásta sin an. Ba manga mór gára orm nuair a hagann si. Ísí mé ór. Fan go bheice mé. Ísí mé. Cad é seo? Brónarm. Ísí mé ór. Bheiceann sibh sin? Ísí mé ór. Mach go leor tá sé sin agam ná ní rá an focail sin. Scrífa síos agam éasca glórdíomh an cen sin a dhéanamh si féin. Cas mé seo timpeall. So ísí mé carráma ísí mé ómhór. Ar rénos, seo písa ólais faoin. So ag an tús lean mé rá ag cant mar bhí an ghaeilge agam agus bhí mé géirí chud mar í a chur inúil. So tá sé sin déanta inis tá só mé má ar an scéal I gceart más maithlimh. An túrisc. So rénos, seo písa ólais faoin. Now, cén cena fiúca mé faoin cásc níthe, faoi an chásc níthe, faoi cásca níthe. Faoin an cen seo faoin gásc, GCA for the ISC. A rénos, seo písa ólais faoin gásc. Agus tá lína mór an seo agam agus lína eile agus tá scríb agam ná Jane Jarmad ar an stuff a lé tú thuas. Cuir isteach an seocha inis. Cad a dólam tú thuas? An tólas, cáil an tólas sin. An tólas a lé mé an seoch. So, mai mé an seo úsáid. Comóran, ína an chéasta, céasú agus bás Christ an gros. Cuir mé sin isteach an sin. Sin ar an lína seo. Tá lína eile an chad a chuir mé ar lína dó an sin. Béidir seoch. Colúran, dóna cásca
Eis Éirí Chríost. Clúr an dóna cósca eis Éirí Chríost. Agus an sin. Agus is lór sin. Agus détá an písa a chríicnú le cósc agus hábháilte dit. nó díomh. Cósc cad a chuann tú seachan sin céineadíocht. Cósc mach nó chuna nó cad ó chuna agus chuann tú seo an H. SH ó in cósc chuna. Cósc chuna agus tá an H an sin hábháilte dit nó díomh. Ok, nó sin go deasc. Well, bhí sé siimplí go leor rénos, mar chuirt mé na murlíní ildáte agus sin dearad le me ceacht. Nírá sí roáda a chuáin mé taitna bhas. Agus mar chuirt mé bhí mé déanaach leis a is fearr go dearnach ná go brách. Éist gilúman is rénos, tá muid taca go dtí dearad an chairman níla déanamh aga bhanis ach taitnamh agus sult agus mas mathlibh sus mór fada taitnamh a bhaint as an gásc. As an gásc, gona ceart go man sin as an GC, éfadáisí tá me ceapa ghuiil. Ok, gnáir go mathlibh agus buíchas as éisteach lom. Sló an gat duine sló.